We are as the army of Helaman. We have been taught in our youth, and we will be the Lord's missionaries to bring the world his truth. To bring the world his truth. Called to serve him and the King of glory, chosen heir to witness for his name. Far and wide we tell the Father's story, far and wide his love proclaim. Onward, ever onward, as we glory in his name. Onward, ever onward, as we glory in his name. Forward, pressing forward, as a triumph song we sing. God our strength will be, press forward, ever called to serve our King. Onward, ever onward, as we glory in his name. Onward, Jesus, as we glory in his name. Forward, pressing forward, as a triumph song we sing. God our strength will be, press forward, ever called to serve our King. God our strength will be, press forward, ever called to serve our Ko hoku hingoa ko Paul Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu te mou toki vakai ki heʻetau polokalama ʻi hoʻomou ngaahi faingamālie. Hangē ko e himi ko ia naʻe ʻoatu ʻe he kau faifekau. Ko e tefito ʻetau lēsoni ko ia, pe ko e laukonga ko ia ki he uike ni, kuo u ui ʻa kimoutolu ke mou malangaʻaki ʻa ʻeku ongoongolelei. Pea ʻoku hanga leva ʻe he siasi ʻo ʻomai e Ngāue vahe 16 ki he vahe hono 21. Ko e laukonga ia te tau sio ko ē ki ai ʻi he uike ni. ʻA ia naʻa tau situʻa pea mei he uike kuo ʻosi ki he ʻuluaki ngāue fakafaifekau ko ia naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Naʻe hoa ai mo e tangata ko Panepasa. Pea na ʻalu ʻi he ngaahi kolo naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ʻo aʻu mai ki he vahe ko ia hono 15, kuo na foki mai eni ki Selusalema, koeʻuhi ko e fuofua konifelenisi naʻe fai ʻe he kiʻi siasi ko ia naʻe ʻiloa ko e siasi fakakalisitiane. Pea naʻe ʻi ai ʻa e meʻa lahi naʻe aleaʻi, pe talanoaʻi, pea feinga ke veteki, ha palopalema naʻe fetaulaki pea fehangahangai pea mo e kāingalotu ko ia ʻo e kiʻi siasi foʻou ko eni, ʻoku ui ko e siasi fakakalisitiane, ʻa ia ʻoku ʻulu ki ai ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne meʻangāueʻaki ʻa e kau ʻaposetolo ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he ngaahi vahe ko eni ʻoku tau lau. ʻA ia ko e taha e meʻa naʻa nau aleaʻi ai, ko e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e kau Senitaile ko ia kuo nau papi ului mai ko ia ki he siasi. Hangē ko ia naʻa tau lave ko ē kimuʻa, ʻi he taimi ko ē ʻoku papi ului ai ʻa e kau Siu, ʻa e kau totoʻi ʻIsileli, ʻa e hako ʻo ʻEpalahame ki he siasi, naʻe fiemaʻu ʻa e kau tama tangata kotoa pē ia ke nau fakahoko ʻa e ouau ʻo e kamu, ʻa e fakaʻilonga ko ia ʻo e fuakava faka-ʻEpalahame ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki pea mo ʻEpalahame. Pea naʻe fakaʻilongaʻi ia ʻaki e ouau ko eni. Pea naʻe loto leva ʻa e kau Siu ia, ko kinautolu kotoa pē te nau papitaiso mai mei he ngaahi matakali kehe, ʻe fiemaʻu ia ke nau fakahoko ʻa e ouau tatau. Ka naʻe ʻikai ke loto ki ai ʻa e kau Senitaile pe ko e ngaahi matakali kehe ia naʻa nau papi mai ko ē ki he siasi. He ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ia naʻe pekia pea toetuʻu ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne hanga ia ʻo fakakakato ʻa e fono ko ia ʻa Mōsese. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke ngāueʻaki ʻa e ngaahi lao ia ko eni. Pea naʻe fai leva e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e konifelenisi, ʻa ia ko e ʻulu ki ai pe ko ia naʻa ne tataki ʻa Pita. Pea naʻe ʻi ai e ʻaposetolo ko Paula ʻi he konifelenisi ko eni. Ko e hili eni ko ia ʻa e konifelenisi ʻi he vahe 15, pea kamata leva ke ʻalu atu ʻa Paula, pea mo Panepasa, pea mo e tama ko ia ko Sailosi. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko foki, manatuʻi heʻetau talanoa ki he ʻuluaki fononga ko ē ʻa Paula, naʻe ʻi ai e kiʻi tama naʻe ui ko Sione Maʻake. Naʻe ʻalu pea mo Panepasa, pea mo Paula. Pea hanga leva ʻe Sione Maʻake ia ʻo liʻaki naua, kae foki mai ia ki Selusalema. Ko e teuaki ko eni ʻa e fononga hono ua, ʻa ia naʻe ngaahi tefito lalahi ʻe tolu. Naʻe fiemaʻu ʻe Paula ia ke ʻalu pea mo ia ʻi he fononga ko ia hono ua ko eni ʻo ʻene ʻalu. Naʻe loto leva ʻa Panepasa ia ke toe ʻomai pē ʻa Sione Maʻake ke nau ʻalu. ʻA ia ko Sione Maʻake, ko Panepasa, ko Paula mo Sailosi. Ko e kau tama ia ko ē naʻe ʻikai ke nau ʻalu, pe ko Sila mahalo he lea faka-Tonga. Pea ʻikai ke loto ʻa Paula ia ke ʻalu ʻa Sione Maʻake. Ko hono ʻuhinga, naʻe kei ʻita pē pe loto mamahi pē ʻa Paula ia, pea ʻikai toe falala ʻa Paula ia ki ai, ko e ʻuhinga ko ʻene liʻaki ko ē kinaua ʻi heʻenau ʻuluaki fononga. Ko e meʻa leva hoko naʻa nau mavaeua leva. ʻAlu leva ʻa Panepasa ia mo Sione Maʻake, kae ʻalu leva ʻa Paula ia mo Sailosi. ʻAlu naua ia fakahoko ʻena ngāue fekau. Haʻu leva ʻa Panepasa ia pea mo Sione Maʻake, haʻu naua ki he kiʻi motu ko ē ko Saipalasi naʻa tau talanoa ki ai ʻi he uike kuo ʻosi. Naʻa nau ō mai naua ʻo sio ki he ngaahi siasi ko ia naʻe fokotuʻu ai ʻe Panepasa mo Paula heʻena ʻuluaki ngāue fakafaifekau. Kae haʻu leva ʻa Paula ia pea mo Sailosi, ʻo na haʻu leva kinaua ia ki he ngaahi feituʻu ko eni, ke kamata ko ia ʻena ngāue fakafaifekau ko ia hono ua ʻa Paula. ʻA ia kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he veesi ko ia ʻoku ʻasi ai, ʻoku ʻasi he tohi Ngāue vahe 15, veesi 30 ki hono 40. ʻA ia naʻa na ʻi ʻAnitioke, ko ʻAnitioke foki ia ʻoku tuʻu ia ʻi Sīlia. Ko e feituʻu ia naʻe kamata ai ʻa e fononga ko ia ʻa Paula. Pea kapau te ke sio foki ki lalo ki he puli ʻa ia ki tohi ko ena ʻoku ʻasi ai, ʻoku ʻasi ai e motu ko ia ko Saipalasi ko ia naʻe ʻalu ki ai ʻa Panepasa ia mo Sione Maʻake. Pea ko e ʻuhinga lalahi eni ʻe tolu ʻa e toe feinga ko ia ʻa Paula ke ʻalu ko ia ʻi heʻene ngāue fakafaifekau ko ia hono ua. Pea ʻoku ou toʻo ia pea mei he tohi ko ia Institute. ʻOku pehē ai, ko e taumuʻa ko ia naʻe fakaʻamu ko ē ʻa Paula ke ʻalu mo ia ʻi he ʻalu ko eni ngāue fakafaifekau ko eni naʻe tolu. ʻUluaki, ke lava ke ne toe siofia pea fakamālohia ʻa e fanga kiʻi kolo ko ē pe ko e fanga kiʻi siasi ko ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu ʻi heʻene ʻuluaki ngāue fakafaifekau. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai, loto pē ʻa Paula ke toe takai atu ʻo sio ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e kāingalotu, fēfē e kau tangata naʻe ui ko e kau taki ko ia ki he fanga kiʻi siasi ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ka toe ʻasi atu ko ē ʻa Paula ʻe toe hoko ʻene ʻalu atu ke fakamālohia ʻa e tui mo e fakamoʻoni ko ia ʻa e kiʻi kāingalotu. Hangē pē ko ia ʻoku fai ʻe heʻetau kau ʻaposetolo moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku nau ʻalu ki he ngaahi fonua, hangē ko ia naʻa tau sio naʻe meʻa atu e palōfita ki Tonga. Pea sio ki hono talitali, pea sio ki he māfana ʻa e kāinga, koeʻuhi ko e ʻahia kinautolu ʻe he kau ʻaposetolo ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuluaki meʻa eni ʻi he fakakaukau ko ia ʻa Paula. Ko hono ua, naʻe loto ʻa Paula ke ʻalu atu ʻo talaange ki he ngaahi kiʻi kolo ko eni, pe fanga kiʻi siasi ko eni, pe fanga kiʻi uooti ko eni, ʻo talaange kia nautolu ʻa e tuʻutuʻuni ko ia naʻe fai ko ia ʻi he fakataha lahi ko ia naʻe fakahoko ʻi Selusalema ʻo fekauʻaki mo e kamu. Ke lava ke nau mahino tatau, ke nau ʻi he peesi tatau. ʻO ʻikai ke toe akoʻi ʻe he kau taki, pe ko e kāingalotu, ʻa e talatupuʻa, ʻa ia naʻa nau anga ki ai ʻi he kuohili ʻo fekauʻaki mo e kamu. Ko e meʻa eni naʻe fakaʻamu ko ē ki ai ʻa Paula. Pea ʻoku tau sio tautolu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai foki ke toe ʻalu holo e kau tangata ʻe ko eni ʻo hangē ko e kuohili, ʻi ai pē konifelenisi lahi ʻa e siasi ʻoku fai tuʻo ua ʻi he taʻu. Nau tala mai ai e ngaahi tuʻutuʻuni, pea toe ʻomai leva e tuʻutuʻuni fakangāue ia ʻi he tohi fakahinohino ko ia ʻa e siasi. Ko e feituʻu ia ʻoku ʻalu ki ai e kau taki, ko e ʻuhinga ke fai tatau ʻenau maʻu, fai tatau ʻenau mahino, fai tatau ʻenau tuʻutuʻuni, pea fakavaʻe kotoa ʻa e ngaahi meʻa ko ia ia ʻi he ngaahi tokāteline ko ia mo e fakahinohino ʻa e kau tangata ʻoku ui ko e kau palōfita, ko e kau tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā, ʻoku nau tuʻu vahaʻa ʻia Sīsū Kalaisi pea mo kitautolu ʻi hono fakalele ko ia hono siasi. Ko e ʻuhinga ia ʻe ua naʻe fie ʻalu ai ʻa Paula tuʻo ua. Ko hono tolu, naʻe loto ʻa Paula ke tātānaki ha kiʻi sēniti ʻi heʻene ʻalu ko ē ki he fanga kiʻi tukui kolo ko ia naʻe ʻi ai kimuʻa, ke ʻomai ia ki Selusalema, ki hono fakalele ko ia siasi, hono tokangaʻi e paea pea mo e masiva. Ko e meʻa ia ko ē naʻe fai ko ia ʻe Paula. Hangē ko ē kuo ʻasi atu ʻi hoʻo mape. Naʻe ʻalu leva ʻa Paula pea mo Sailosi. Naʻe ʻalu leva naua ki he kiʻi kolo ko ia ko Lestra. Maʻu sai pē ke u ngāueʻaki pē lea fakapilitānia, ko ia kuo ʻasi atu ko ē ʻi hoʻo mape. Ko Lestra ko ē naʻe ʻasi atu ko ia ʻi hoʻo mape, ʻa ia kuo ʻasi atu ko ia Kalētia ko ena. Ko e feituʻu ia ʻoku ui he ʻaho ni ʻi he māmani ko eni ʻoku tau mahino ki ai he ʻaho ni he Middle East. ʻOku ui e feituʻu ko eni ko Turkey. Kapau ke fanongo he talanoa ko ia ki Turkey, ki he kolo ko ia, ko e feituʻu ia naʻe fononga holo ai ko ena ʻa Paula mo Sailosi. ʻI he vahe 16 veesi 1 ki hono 3. Taimi ko ē naʻa na ʻi Lestra ai, naʻa na fetaulaki ai mo e tama ko Tīmote. Ko Tīmote heʻene ʻasi ko ia he potu folofola ko eni, pea heʻikai ke u te tau toe lau ʻe tautolu ha folofola he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ʻoku fuʻu lahi e folofola ia ke lau heni feʻaluʻaki. Te u toʻotoʻo meʻa lalahi pē e anga ko ē ʻo ʻene fononga, mo ʻene felāveʻi ko ia ki he kaveinga ʻo ʻetau lēsoni ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e matāpule ko eni ia, ko ʻene faʻē ʻaʻana ia, ko e fefine Siu. Kae mali ia ki he siana Kaliki. ʻA ia naʻe mali tuaʻā ʻa e fefine ia ko eni. ʻO fāʻeleʻi ʻe ia ʻena kiʻi tama ko eni ko Tīmote. Pea loto leva ʻa Paula ke nau ʻalu mo Tīmote. ʻA ia ko Paula, Sailosi, pea mo Tīmote, naʻa nau ʻalu ko ia ʻo fai ʻenau ngāue fakafaifekau. Pea taimi ko ē naʻa nau ʻalu atu ai, nau ʻalu ki he kolo, ʻi hoʻo lau ko ē te ke toki sio ko ē ki ai. Naʻe hanga pē he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo taʻofi kinautolu. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke nau malangaʻi ʻaki e ongoongolelei pe te nau leaʻaki, pe fakahinohino ʻaki, pe ako ʻaki ʻa e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi kolo kehekehe ko ē ʻoku hā ʻi hoʻo lau ko ē ʻi heʻenau ʻalu. Ko e meʻa eni ʻoku ou haʻu ko ē ki he fakakaukau, kapau ko koe eni. Uiuiʻi koe ke ke ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. Pea ke ʻalu atu koe ki he kolo ke tā atu e lau mai ke ʻoua te ke lea. Pea ke toe ʻalu ki he kolo ʻe taha, tala mai ʻoku ʻikai pē ke lava ke ke lea ai, toe ʻalu ki he kolo ʻe taha. Meʻa ni te ke fakakaukau te u tangutu pē au ʻi fale. Te u nofonofo pē hoku ʻapi nofoʻanga mo hoku hoa, kae ʻoua leva kuo ne tala mai ʻa e feituʻu ko ē ʻoku totonu ke ma ō ki ai. He ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ma ō ki ai ke feinga ke fakahoko e ngāue, ʻoku tala mai ʻe he Laumālie ia ʻikai. Ka naʻe ʻikai ke pehē ʻa Paula ia, pea mo e tangata ngāue fakafaifekau ko eni mo Sailas mo Tīmote. Neongo naʻe taʻofi kinautolu ʻi he feituʻu ko ē, naʻa nau ʻalu nautolu ia ki he feituʻu ʻe taha, ke fakahoko ai. ʻI heʻenau fakakaukau, mo ʻenau lelei taha, nau pehē ngalingali, ko e feituʻu ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke fakahoko ai ʻenau malanga ko ia, mo e ʻuhinga ʻoku nau ʻalu ai. Ka naʻe ʻikai pē ke tūkua ʻenau feinga ʻi heʻenau ʻalu holo. Pea nau haʻu ko ia, nau aʻu mai leva kapau te ke sio ki hoʻo mape, ʻe aʻu mai ia ki he kiʻi muifonua ko ena ʻoku ʻasi ai e kiʻi kolo ko ia pe ko e fonua ko ē ko Troas. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki Troas, maʻu ai ʻe Paula ha vīsione. ʻO fekau ki ai ke nau ʻalu ki he vahefonua Masitōnia, ki he kolo ko ia ko Filipai. Ko e ʻēlia kātoa ko ia naʻe ʻiloa ia ko Kaliki. Kaliki ko eni ʻoku tau ʻiloʻi ko eni ʻi he ʻaho ni. Pea taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Paula ko ia ki Filipai. Nau tau atu ko ē ki Filipai, naʻa nau ʻalu ai ki he fefine ko Litea. Ko e ngāue ʻa e fefine ko eni ko Litea, ʻoku ne hanga ʻo ngaohi ʻa e ngaahi tupenu lanu purple. ʻA ia ko e lanu, ʻai ke u ʻeke ange kia Kaliola pe ko e hā e lanu purple. Kaliola, ko e hā ko ē purple? Ko e hā e lanu purple faka-Tonga? Mahalo ʻikai ke ʻilo he tokoni polokalama ia ʻa e lanu purple. Ko e lanu vāleti, ko ʻeku ʻiloʻi ko e lanu vāleti. Ko e ngāue naʻe fai ko ē ʻe he fefine ko eni. Ne hanga ʻo ngaohi e ngaahi tupenu ko eni, ne ngāueʻaki ʻa e fakalanu e tupenu ko eni ki he lanu vāleti. Pea ʻoku pehē fakamatala ko ia ʻa e tohi ko eni, Institute. Ko e tupenu mamafa ʻaupito ʻi he taimi ko ia, he naʻe hanga he tupenu ko eni ʻo fakaʻilongaʻi pe fakafofongaʻi ʻa Haʻa Tuʻi. Kapau tau faʻa mamata he tau sio ki he fonua motuʻa ki Tonga, tau sio ai ki he ngaahi meʻa fakaʻeiki mo e ngaahi kātoanga ʻoku fai, ʻoku ʻasi ai e lanu vāleti ko eni. Pea ko e fefine ko eni ia naʻe tuʻumālie ʻaupito ia. ʻA e fefine ko eni ʻi Filipai. ʻI ai ʻene kau ngāue, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻene fale ngāue ke ngaohi ai e ʻū tupenu ko eni. Pea naʻe malangaʻi ai ʻe Paula ki he fefine ko eni ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻene hā ko ia ko ē ʻi he tau talanoa ko eni ʻi he folofola, naʻe lava ke papitaiso ai ʻa Litea. ʻA ia ko e fuofua papi ului ia mei he feituʻu ko eni ʻoku tau ʻiloʻi he taimi ni ko ʻIulope, ʻi heʻetau nofo onopooni. Ko e tuʻu ko ia ʻa ʻIsileli he ʻaho ni, kau ʻa Sīlia mo e feituʻu ko ia, ʻoku ui nautolu ia ko e Middle East, ʻi he mape ko ē ʻoku tau sio ai ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau sio ko ē he mape ʻo ʻIulope, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa Kalisi, ko e fuofua papi ului eni ko eni ʻi ai. ʻI he tohi Ngāue vahe 16 veesi 60, ʻoku ʻasi ai ʻa e taimi naʻe kau ai ʻa Luke. Ngalingali naʻe kau ʻa Luke, haʻu ʻa Luke ʻo nau fetaulaki mo Paula, mo Sailas, pea mo Tīmote ʻi he feituʻu ko ia ko Troas. Naʻa nau fetaulaki ai, ʻo ʻasi ai ko ia ʻa Luke. Manatuʻi foki ko Luke, naʻa ne hanga ko ia hiki mo tohi fakamāʻopoʻopo ʻa e tohi ko ia ʻa Ngāue. ʻA ia ko ʻetau sio leva ia ki he meʻa ko ia, ki he ʻalu ko ia ʻa Paula ko ia, pea mo e mo e ongo tama ko eni, kau tama naʻe tokoni ko ē ki ai ʻi he ngāue fakafaifekau. Pea kapau te ke hanga ʻo muimuiʻi ʻi he mape ko eni ʻoku ou ʻoatu ʻa hoʻo laukonga. Tau sio ai ʻoku ʻasi he tohi Ngāue vahe 16 veesi 12 ki he 15, ʻa e papi ko ia ʻa Litia pea mo hono fale ki he siasi. Pea naʻe hoko foki e meʻa ko ia ʻi Filipai, hangē ko ē kapau naʻa ke lau ʻa e vahe ko eni. Naʻe hanga foki ʻe he kāinga ko ē ko Lō mo e kau fakamaau ʻo nau hanga ʻo tā Paula pea mo Sailosi, pea ʻave naua fakahū pōpula, pea tō mai e mofuike, pea sio e tangata ko ia, leʻo he fale fakapōpula, kuo ava e ngaahi matapā ʻo e pilīsone, naʻa ne ʻai ke ne tāmateʻi ia, pea ongo atu e lea ko ia ʻa Paula. Pea ne hanga leva ʻe Paula ʻo malangaʻi ai ʻa e tangata ko eni mo hono fale, ʻo nau papi mo kinautolu ki he siasi. ʻA ia ko e ola e ngāue ko ē naʻe fai ʻi Filipai. Nau fononga mai ē mei ʻAnitioke ki Listra. Nau fononga hake ʻo aʻu ki Troase. ʻIkai ke ʻi ai ha feituʻu ia ha faingamālie ke fai ha malanga. Toki mavahe mei ai ki Kalisi. Nau ʻalu ai ki Filipai. Ko Filipai he taimi ko ia ko ē naʻe kau ia he kolo lahi ʻi he vahefonua ko eni Kalisi. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi fefakatauʻaki naʻe fai ia he kolo ko eni. Pea ʻosi ko ē ʻenau ʻi Filipai, naʻe haʻu leva ʻa Paula, ʻo haʻu leva nautolu ia, nau hola mai mei Filipai ki Tesalonaika. ʻA ia vahe 17 veesi 2 ki he 9, pea hanga leva ʻe Paula ʻo tuku ai e ongo tama ko eni, ʻa Tīmote mo Sailosi ʻi Tesalonaika, kae haʻu ia ki he kiʻi kolo ko ena ko Pelea. ʻOku hā ia ʻi he fakamatala ko ia he Ngāue vahe 17. ʻOku ʻasi ai. Pea haʻu leva ʻa Tīmote mo Sailosi ki Pelea ko ena he vahe 17 veesi 13 ki he 15. Kae haʻu leva ʻa Paula ʻi he vahe 17, ʻo haʻu leva ai ki he kolomuʻa ko ia ʻo Kalisi ʻi he taimi ko eni, ʻa ia naʻe ʻiloa ia ko ʻAtenisi. ʻOku pehē pē ʻAtenisi, ʻoku ʻiloʻi ʻe he tokolahi ia ʻa e kolo ko eni. Ko e taimi ko ia naʻe pule ai ko ē pe puleʻanga mālohi ai ʻa Kalisi ko ia ʻi he puleʻanga motuʻa. Naʻe ʻi ai e ngaahi ʻotua tangata mo fefine naʻe lotu ki ai ʻa e kau Kalisi pea nau tui ki ai. Pea meimei ko e ngaahi ʻotua ia ko eni, nau hanga ʻe nautolu ia ʻo fakakakato ʻa e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui, fakaʻatamai, fakaesino, fakaʻekonōmika, fakangoue, ka aʻu ki tahi, ki he matangi. ʻIkai ke toe ha faʻahinga meʻa ia ʻi he moʻui ʻoku ʻi ai pē hono ʻotua ʻona. He tui ko ia ʻa e kau Kalisi. Pea naʻe hanga leva ʻe he kau Kalisi ia ʻo faʻu e ngaahi tamapua, pe ko e ngaahi fakatātā, ke nau hanga ʻo fakafofongaʻi ʻaki ʻa e ngaahi ʻotua kehekehe ko eni ʻoku nau tui ko ē ki ai. Pea naʻe ʻi ai leva ʻa e feituʻu pe ko e moʻunga naʻe ui ia ʻi ʻAtenisi, ko e moʻunga ko ia ko Maʻasi, pe ko Maʻasi, ko e moʻunga ia. Naʻe langa ai e ngaahi fale, pe ko e ngaahi temipale, ʻo langa tuku ki ai e ngaahi ʻotua tamapua ko eni. Pea naʻe ʻi ai leva e foʻi fakatātā ʻe taha naʻe pehē ai: Ki ha ʻotua ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi. Ko e ʻuhinga ko ia ʻa e kau Kalisi, kapau leva ʻosi kotoa e ngaahi ʻotua kae ngalo ha taha, ʻoku fakafofongaʻi ia ʻe he foʻi fakatātā ko eni. Pea ʻoku hā leva ʻi he vahe 17. Taimi ko ē naʻe aʻu mai ko ē ʻa Paula ko ē ki ʻAtenisi, naʻe sio leva ʻa Paula ia ki ʻAtenisi, ki Kalisi. Ko e fonua eni ʻoku nau lotu ʻotua tamapua taha, ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē kuo ne fai fononga ai. Ko e kolomuʻa eni ʻo e lotu ʻotua tamapua. Taimi ko ē naʻe hanga ai e puleʻanga Loma ia ko ē ʻo ikunaʻi ko ia ʻa Kalisi, pea naʻe hanga pē puleʻanga Loma ia ʻo liliu e ngaahi hingoa ko ia ʻo e ʻotua ʻo e kau Kalisi, ʻo ngāueʻaki pē nautolu ʻa e lea fakalatina ʻo liliu ʻaki ki he hingoa ʻo e ngaahi ʻotua fakaloma. Ko e talanoa ia ko ē ʻa e kau tangata ʻiloʻilo ʻo fekauʻaki pea mo e ʻotua ko ia ʻo e kau Kalisi. Pea ko e taimi ko ē naʻe aʻu mai ko ē ʻa Paula ko ia ki ai, kamata ʻene kiʻi malanga holo he ngaahi māketi, ngaahi feituʻu fefakatauʻaki. Nau fanongo foki e kakai ko eni ʻoku kiʻi kehe ʻa e fakamatala ʻoku fai ʻe Paula. Pea naʻe ʻave leva ʻa Paula ki he moʻunga, ki he kiʻi kolo ko eni ko Maʻasi, e kiʻi moʻunga ko eni. Tuʻutuʻuni mai ke ʻoange ki ai. Fie fanongo ʻa e kau tangata, pe ko e hā koā e meʻa ʻoku ʻomai, pe ko e hā e meʻa foʻou ia ko eni ʻoku malangaʻi ko ia ʻe Paula. Manatuʻi ko Kalisi he taimi ko eni naʻe ʻi ai e kau tangata filosofia, ko e kau tangata poto ʻi he ngaahi meʻa fakamāmani. ʻI ai e tangata ko Socrates, kapau ʻoku ke ako hisitōlia, ko e taha ia ʻo e kau tangata poto ko ia mei Kalisi. Pea ko e meʻa kotoa pē naʻa nau feinga pē nautolu ke fakamatalaʻi fakaʻatamai, ke fakamatalaʻi fakapoto pē. Pea naʻe lahi e taimi ia ʻi he ʻaho takitaha, naʻe ʻalu atu e kau tangata filosofi ko eni, filosofia ko eni, kau tangata poto ʻiloʻilo ko eni, ʻo nau pōtalanoa, nau aleaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻo e fonua ʻi he ngaahi fale ko eni. Pea ʻalu atu ko ia ʻa Paula ʻi he vahe hono 17, naʻa ne hanga leva ʻe ia ʻo talanoaʻi, pea ne malangaʻi ʻe ia ʻoku ʻi ai ha ʻOtua pē ia ʻe taha. ʻIkai ke hangē ko e ʻOtua ʻoku tui ki ai e kau tama ko eni, ke fele ʻa e ngaahi ʻotua. Ne tokangaʻi he ʻotua ko ē konga ko ē, tokangaʻi he ʻotua ko ē konga ko ē, tokangaʻi he tama ko ē konga ko ē. Talaange ʻe Paula ʻikai. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻOtua pē ia ʻe taha. Ko hono hingoa ʻoʻona ko Sīsū Kalaisi. Naʻe hanga heʻene Tamai ʻi he langi, fakahēvani, ʻo fekauʻi ke haʻu, ke hoko ia ko e fakamoʻui mo e huhuʻi. Pea ne pekia, pea kuo ne toetuʻu. Pea ko e ʻOtua ko ia ia, ʻoku ne hanga ia ʻo puleʻi ʻa e ʻunivēsi mo e meʻa kotoa pē ko ia ʻoku ʻi ai. Ko e foʻi meʻa ko ē naʻe taukaveʻi ko ia ʻe Paula ki he fuʻu kau poto ko eni. Naʻe ʻikai ke lava ʻe he kau Kalisi ia, ʻe he kakai ko eni ʻAtenisi, ke nau hanga ʻo makupusi ʻa e fakakaukau ko ia naʻe ʻalu atu ko ia mo Paula. ʻIkai ke lava nautolu ke makupusi ʻe lava ʻe ha ʻOtua pē ʻe taha ke ne fai kātoa ʻa e ngaahi ngāue ko ia ʻo e ngaahi ʻotua tamapua kotoa pē ko ia naʻa nau tui mo lotu ko ia ki ai. Neongo naʻe fakatangaʻi ʻa Paula ia ʻi ai. Ka ko e taimi ko ē naʻe mavahe ai ʻa Paula ko ia mei ʻAtenisi, naʻe ʻi ai e kiʻi niʻihi tokosiʻi naʻa nau tui nautolu ia kia Paula. Naʻe haʻu leva ʻa Paula mei ʻAtenisi ʻi he vahe 18, haʻu ia ki Kolinitō. Ko e sio ko ē ki he tuʻu ko ē ʻa Kolinitō, naʻe hoko ʻa Kolinitō ia ko e taulanga naʻe femoʻuekina, ko e taulanga naʻe moʻumoʻua, naʻe foua ai ʻa e ngaahi vaka kehekehe, ʻe he ngaahi potu tahi ko ia ʻoku hā atu ʻi hoʻo mape. Pea haʻu ʻa Paula ki Kolinitō, ʻasi e fakamatala ko ē vahe 18 e lōloa ko ia ʻene nofo ko ia ʻi Kolinitō. Pea foki mai leva ʻa Paula ia. ʻI he vahe ko ia hono 19, tau sio ai ki he kamata ko ia ʻa e ngāue fakafaifekau ko ia hono tolu ʻa Paula. Mo e ngaahi feituʻu kehekehe naʻe ʻalu holo ai ʻa Paula ʻi heʻene ngāue fakafaifekau ko ia hono tolu. He ʻikai ke u toe lau atu ʻe au ʻa e ngaahi veesi ko ia. Te ke lava pē koe ke ke sio ki ai ʻi he mape ko eni ʻoku ou ʻoatu, pea mo e anga ko ia hoʻo ako ʻa e ngaahi vahe ko ia. ʻI he vahe 20, ʻoku ʻasi ai e ngaahi feituʻu kotoa he vahe 20, ko eni ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo mape, pea mo e ngaahi tohi naʻe fai ʻe Paula. Mei he ngaahi feituʻu ko ia, ʻa e ngaahi ʻipiseli naʻa ne fai ki he ngaahi siasi kehe, ʻa ia naʻa ne ʻosi fokotuʻu. ʻOku ʻasi atu pē mo e vahe 20 ʻi hoʻo mape ko ena, ʻoku ke lolotonga meʻa ko ē ki ai he taimi ni. ʻI he vahe 21 leva, ko e foki mai ena ʻa Paula ko ia ʻosi ʻa ʻene ngāue fakafaifekau ko ia naʻa tau talanoa ki ai. Te tau lava leva ke tau hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e ngāue fakafaifekau ko ia ʻa Paula ʻi he konga lalahi ʻe tolu ko eni. Mei he tohi Ngāue vahe 13, veesi ʻuluaki, ki he vahe 14, veesi hono 26, ko e ngāue fekau ia ko ē hono ʻuluaki naʻe fai ʻe Paula. ʻA ia ko e fononga naʻa ne fai ʻi he ngāue fakafaifekau ko eni, ko e maile 1400. Ko ʻene ngāue fekau hono ua, maʻu ia he tohi vahe 15 Ngāue, veesi hono 36, ki he Ngāue vahe 18, veesi hono 22. Naʻe feʻunga ai mo e taʻu ʻe tolu ki he taʻu ʻe tolu mo e konga. Ko e fononga ko ē naʻe fai ʻe Paula, fononga lalo mo e fononga vaka, mo e hā fua ʻene meʻa naʻa ne fai, naʻe feʻunga ia mo e maile ʻe 3000. Ko e ngāue fekau ko ia hono tolu, ko e taimi lōloa taha ia ʻene ngāue fekau, naʻe feʻunga ai mo e taʻu ʻe fā pe toe lahi ange. Hā ia he tohi ʻa Ngāue vahe 18, veesi hono 23, ki he vahe 20, veesi ko ia hono 38. Naʻe feʻunga ʻene fai fononga holo ʻana ko ia, pea mo e maile ʻe 3500. Ko hono fakamāʻopoʻopo ia ʻo e ngāue fakafaifekau ko ia naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko ia ko Paula. Pea hangē ko ia ko e taumuʻa ko ia ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni, kuo uiuiʻi ʻakitautolu. ʻAkimoutolu, ʻakitautolu. Ke tau malangaʻaki ʻa ʻene ongoongolelei. Pea ʻomai leva ʻe he tohi ko ia, ʻa e ʻū tohi naʻa tau lau ai, ngāue fekau ko ia ʻa Paula, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻetau fakaongoongo ki he ueʻi ʻa e Laumālie ʻi he ngāue fakafaifekau ko ia ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai ʻetau fānau tangata, hotau ngaahi foha, mo hotau ngaahi ʻofefine, ʻoku uiuiʻi kinautolu ke nau ʻalu atu ʻi he taʻu ʻe 2 ki he fānau tangata, taʻu ʻe 1 māhina ʻe 6 ki he fānau fefine, ki he ngaahi feituʻu naʻe ueʻi fakalaumālie ʻa e kau taki ko ia ʻo e siasi ke uiuiʻi kinautolu ki ai. ʻI ai e fakamatala mālie naʻe fai ʻe Elder Bednar. Ko Elder Bednar ko e taha ia kau ʻaposetolo ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ki he founga ko ia hono uiuiʻi, mo hono fili ko ia ʻa e feituʻu ke ʻalu ki ai ʻetau kau faifekau. ʻI he ʻaho Falaite, ʻoku ʻalu ai e kau ʻaposetolo ki he ngaahi loki konifelenisi lalahi ia ʻi he ʻapitanga ko ia pe ko e headquarter ʻo e siasi. Pea nau sio leva ki he ngaahi TV he holisi, ʻa e ngaahi hingoa ko ia ʻo e niʻihi kuo nau ʻai ʻenau tohi kole ke nau ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. ʻAsi ai honau tā, ko e meʻa ʻoku nau fuofua sio ko ē ki ai. Nau sio ki honau mamafa, nau sio ki heʻenau ngaahi meʻa ʻoku nau poto ai, pea ʻosi ko ia, pea lele leva he tafaʻaki ʻa e ngaahi fonua kehekehe ʻo māmani. Kae tangutu pē kau tangata ko eni ʻo sio pē. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko eni, heʻenau sio ki he hingoa, sio ki he ngaahi meʻa ko ē ʻi he tohi kole ko ia ʻa e fānau ki he ngāue fekau, pea nau sio ko ē ki he mape ʻo māmani, ʻoku hanga ʻe he Laumālie ʻo talaange kia nautolu ʻa e feituʻu ko ia ʻoku totonu ke ʻalu ki ai ʻa e tokotaha ko ia. Pea pehē leva, taimi ʻe niʻihi kapau ʻoku nau veiveiua, ʻoku nau ʻikai ke nau mahino fakapapau, ʻoku nau fakalaka mei ai. Ka ko e founga ia ko hono vahevahe ko ē ʻo ʻetau fānau. Pea ʻomai leva e tohi ʻo tala mai e feituʻu ko ia ʻoku nau ngāue fakafaifekau ki ai. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi lelei ʻoku maʻu ʻe he fānau ʻi heʻenau ʻalu ko ia ngāue fakafaifekau. ʻUluaki, ʻoku nau ako ai ke toe fakamālohia ʻenau fakamoʻoni ko ia ko Sīsū ko e Kalaisi. ʻOku toe fakaloloto ai pea fakalahi ʻa ʻenau ʻilo ko ia ki he tokāteline ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku akoʻi ai kinautolu ki he ngaahi founga te nau ʻomai mo ia ke fakahoko ʻaki ʻenau nofo mali hili ʻa e ngāue fakafaifekau. He ʻoku ʻi ai e tangata ʻoku hoa mo ia ʻi he foʻi taʻu ʻe ua. Na ʻalu houa ʻe 24, ʻaho ʻe fitu ʻi he uike. Ko e hā e meʻa ʻoku na fai ko ia ʻi heʻena hoa, ʻe makatuʻunga ai e feʻofoʻofani te na maʻu, ʻe makatuʻunga ai ʻena maʻu e laumālie totonu e ngāue fakafaifekau. Pea kapau te na fekeʻikeʻi ai, ko e meʻa tatau pē ʻe fakahoko ʻi he taimi ko ē foki mai e faifekau ʻo maʻu hano uaifi, pe ko hano husepāniti hili ʻa e ngāue fakafaifekau. Ko e ngaahi meʻa ʻoku nau ako ai. Ko e niʻihi ko ē ʻoku nau monūʻia ʻalu ki he ngaahi fonua kehe, ʻoku nau toe ako ai ha lea ʻe taha. Ko e ngaahi lelei ia ʻoku maʻu ko ē heʻetau fānau. Ka ʻoku ʻikai foki ke fakangatangata ʻa e ngāue fakafaifekau ia, ʻo hangē ko ē ko e tefito ʻetau lēsoni, ki he niʻihi ko ia ʻoku vaheʻi pea uiuiʻi. Ko e mēmipa kotoa pē Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kuo ʻosi papitaiso ki he siasi ko eni. ʻOku hoko kinautolu ko e kau tauhi sipi. Hoko nautolu ko e kau ngāue fakafaifekau. Pea neongo ʻoku ʻikai ke nau leaʻaki, ke malangaʻaki e tokāteline, ka ʻoku fiemaʻu honau ʻulungaanga, ʻa honau tōʻonga moʻui, ke hoko ia ko e maama, ke nau anga fakakaumeʻa, ke nau lea vaivai, ke ʻoua te nau kapekape ʻi he lea fetuʻutaki fakaesino, pe ko e fetuʻutaki ʻi he mītia. ʻOku ʻi ai foki e taimi lahi ia kuo ʻiloa ʻa e kiʻi kāingalotu ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa e tokosiʻi pē. Kuo ʻiloa kinautolu ia ʻi he ngaahi platform pe ko e media ko ē hangē ko e Facebook, ko e Instagram. Tau ʻalu ki he ngaahi meʻa kehekehe. ʻIloa ai ʻenau ʻalu nautolu ia, ʻo nau taukape nautolu ia ʻi he ngaahi feituʻu ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fakahā ai ʻa e ʻulungaanga ko ia, ʻoku hanga ʻe tautolu ia ʻo tāpuniʻi ʻa e matapā. Pea taʻofi ʻa e tāpuaki mo e lelei mo e faingamālie ʻene malingi atu ko ia, ke lave ai ʻa e niʻihi ʻoku nau lolotonga fekumi fakamātoato ki he ʻOtua moʻui. Hanga ʻe tautolu ia, ʻe he mēmipa ʻo e siasi, ʻo taʻofi ʻa e faingamālie ko ia mei he niʻihi ko ia. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga taha te tau lava ʻe kitautolu ia ke fakahoko ʻi he taimi ko ia ʻetau hoko ko e kau ngāue fekau, ko ʻetau hanga fakafua ʻa e tokāteline, ʻa e ngaahi fekau, ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa e ngaahi lao, ʻa ē naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau hanga fakafua ia ʻi heʻetau moʻui, ʻi heʻetau fakakaukau, ʻi heʻetau lea, kae tautautefito ki heʻetau tōʻonga moʻui. Pea ko e taimi ko ē te tau fakafua ai ia, pea hangē leva ia ko e misi naʻe fai ko ia ʻe Līhai. Heʻene sio ko ia ki he ʻakau ʻo e moʻui, pea ne sio ki he hinapaki ʻa e fua e fuʻu ʻakau. Pea fai fononga atu e tangataʻeiki ʻo ne toliʻi pea pakiʻi e fuʻu ʻakau ʻe taha kae. Pea ne melieʻia he fua e fuʻu ʻakau ko eni. Pea fakaʻānaua hono loto. Pehē ange mai ke kai hoku fāmili heni, ʻa Selaia mo e fānau, ʻi he fua e fuʻu ʻakau ko eni. Ko e fakaʻamu ē naʻe fai ʻe he tamai ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe fononga mai ai ʻa hono hako ki he fuʻu ʻakau ko eni, naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau ʻauhia, koeʻuhi ko e ngaahi fakatanga ko ia ʻa māmani. ʻOfa pē muʻa ke ʻoua naʻa hoko kitautolu ko e kāingalotu ke tau hanga ʻo taʻofi e kakai ʻoku nau fekumi, pea nau ʻuakai ki he fua ʻo e ʻakau ʻo e moʻui, ʻaki ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui ko ia ʻoku ta hanga ʻo fakahoko. ʻOku ongo ʻa e tefito ko eni ia kiate au. Koeʻuhi ko au ia ko e papi ului ki he siasi ni. Naʻa ku papi ki he siasi ko eni he taʻu 1972. Pea naʻa ku monūʻia naʻa ku maʻu ha faingamālie ke u ʻalu ʻo ngāue fekau ʻi ha taʻu ʻe ua. ʻA ia naʻe kamata ʻeku ngāue fakafaifekau ʻi Tonga. Kamata ʻi he siteiki loto. Naʻa ku kamata e ngāue ʻuluaki feituʻu naʻa ku ngāue ai, naʻa vahe ko e ngāue ʻi Tōmololo. Nofo ai he ʻapi e kiʻi motuʻa ko Talituʻi Pututau. Pea naʻe ʻofa lahi e fāmili ko eni ʻiate au, he kuo u ʻalu atu ʻo ngāue fakafaifekau. Naʻa ku fakapaea holo ʻi Tonga e ngāue fekau. Pea naʻe ui leva au ke u ʻalu ki Haʻapai. He kuo u tau atu ko ē ki Haʻapai, pea ʻave leva au ki Haʻafeva. Tokua ke u hanga ʻo tokangaʻi mai e ngāue mo hoku hoa mei Lulunga pea mo Muʻomuʻa. Pea taimi naʻe foki mai ai e tangata ko Talikavili Toutaʻu, pea mei Pangai ko ē naʻe tokangaʻi e ngāue mei Pangai. Naʻe toe fekauʻi ai e palesiteni Paletuʻa ke u ʻalu ki Pangai ʻo tokangaʻi e ngāue ai ʻo aʻu ki heʻeku ʻosi, ʻo foki mai ai ki Tonga ʻosi ʻeku ngāue. ʻI heʻeku ngāue fekau he taʻu ʻe ua ko ia, naʻe ʻikai te u maʻu ha faingamālie ke u hanga ʻo papi ha taha ki he siasi ko eni. Hala lelei ha foʻi tokotaha. Ka naʻa ku maʻu ʻa e faingamālie ke lava ke u umuuma taha ai pea u milimilisino mo e kau faifekau tokolahi ʻi he ngaahi tuʻunga fakatakimuʻa mo e ngaahi tuʻunga fakangāue kehe. Naʻe lava ke tokoniʻi kinautolu ke toe fakamālohiʻi ʻenau tui mo ʻenau fakamoʻoni mo ʻenau loto lahi ko ē ke fakahoko ʻa e ngāue fakafaifekau. Ko e fatongia ia kuo ʻomai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou hangē pē au ko e kau papi ului kotoa pē. ʻOku ʻikai pē ke ngalo ʻi he moʻui ia ʻa e tangata pe ko e fefine pe ko e niʻihi naʻa nau hanga ʻo fakaulo ʻa e maama. Naʻa nau hanga ʻo fakahinohino ʻa e hala ki he ʻakau ʻo e moʻui. ʻA ia ko e tangata naʻa ne fakahoko ʻa e ngāue mafatukituki ko ē kiate au, ko e tangata mei Haʻateiho, ko Manisela Tuʻitupou. Mali ia mo e kiʻi fefine ko Sela Maʻa mei Hakame. ʻI heʻena fānau ʻoku nau Sōlekini, ʻemau nofo ko ia ʻi Sōlekini. ʻOku ʻikai ngalo ʻa e hingoa ko eni ia, mo e fāmili ko eni ʻiate au, mo hoku mali mo e kiʻi fānau, ʻo aʻu ki hoku fanga mokopuna, ʻoku akoʻi kiate kinautolu ʻa e fāmili ko eni. Koeʻuhi, naʻe hanga ʻe he tangata ko eni ʻo ʻiloʻi tā ko hono fatongia ʻi he taimi ko ia, ʻi he taʻu 1972, ke ne hanga ʻo malangaʻaki ʻa ʻene ongoongolelei. ʻIkai ʻi he malanga mai ʻaki e tokāteline, ka ko e ʻai hono ʻulungaanga, ʻa hono fōtunga, ʻa e lea ʻoku ne ngāueʻaki mo ne moʻui ʻaki ʻa e ongoongolelei, ke ne hanga ʻe ia ʻo tafunaki e kiʻi afi ko ia ʻi hoku loto, ke vivili e fakakaukau mo e ʻatamai mo e loto mo e laumālie ki he mahuʻinga ko ia ʻoku toe kehe ai ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mei he ngaahi siasi kehe. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Neongo ʻene ngaahi tui fakatamapua, ka naʻe akoʻi ki he kau Siu mo e kau Senitaile ʻa e siasi moʻoni ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e kole ʻoku ʻomai ko ia ʻe he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ua. ʻUluaki, fakamolemole. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻi he moʻunga ai ko ia ko Maʻasi ʻa Paula, pea fai ai ʻenau fetāpaki ko ia mo e kau poto ko ia ʻo ʻAtenisi, ʻo e kau Kalisi. Naʻe hanga ai ʻe Paula ʻo akoʻi kia kinautolu, ko kinautolu ko ia ʻi he taimi ʻo Paula, mo koe pea mo au, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Naʻe ʻikai ke fanauʻi kitautolu ia ʻe he ngaahi ʻotua tamapua ko ia naʻe lotu ki ai ʻa e kau ʻAtenisi ʻi he taimi ko eni. Naʻe fanauʻi kitautolu ia ko e ngaahi laumālie ʻi he ʻuluaki tuʻunga, ʻi he kamataʻanga. Pea tau maʻu ʻa e faingamālie ke tau haʻu ki he tuʻunga hono ua, pe ko e moʻui fakamatelie ko eni. Ke hoko atu ʻa ʻetau vili mo ʻetau ngāueʻi ʻa e taumuʻa ke tau aʻusia ʻa e pale mo e meʻaʻofa mahuʻinga taha, ʻa ia ko e moʻui taʻengata. Ko e meʻa eni naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Paula ke akoʻi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻa e fakakaukau ko eni kia koe pea mo au. Ko hono ʻuhinga, he kapau ʻe nofo e foʻi fakakaukau ko ia pea tō kakano, pea hoko ia ko e konga ʻo e moʻui, ko e ngaahi meʻa kotoa pē te tau fetaulaki mo ia ʻi he moʻui, ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe moʻui, fakaʻatamai, fakaeloto, fakatuʻasino, fakaʻekonōmika, fakasōsaieti, fakasōsiale, fakalaumālie. Kapau te tau manatuʻi ko tautolu ko e foha mo e ʻofefine ʻo e ʻOtua, ko e meʻa leva ʻe hoko he taimi te tau fehangahangai ai pea mo e ngaahi mālohi ko ia ʻo e moʻui ko eni, pea tau manatuʻi ʻa e fakakaukau ko ia, ʻe hanga he fakakaukau ko ia ʻo puleʻi ʻetau lea mo ʻetau tōʻonga. Neongo pe ko e hā ʻa e faingataʻa, ko e hā e mamahi te tau fepaki mo ia ʻi he moʻui ko eni. Ko e meʻa naʻe akoʻi ko ia ʻe Paula, ʻa ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ua. Ko kitautolu hono kotoa, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Tā neʻineʻi ke lea ʻaposetolo ko Paula, te tau toki lave, tau toki ʻai ngaahi lēsoni ki mui. Ko hotau ngaahi sino, ko e temipale ia ʻo e ʻOtua. He ko e ʻuhinga ko ia naʻa ne ngaohi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku kole mai ai e kau taki ke ʻoua te tau hanga ʻo tātatauʻi hotau sino, pe tau ʻai ha ngaahi meʻa ki ai, ʻa ia naʻe ʻikai ke ngaohi ia ke ʻai ki ai e ngaahi meʻa ko ia. He ko hono ʻuhinga, ko e foha koe mo e ʻofefine koe ʻo e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ʻaupito kiate au ʻa e fakakaukau ko eni, ke hanga ʻe he mēmipa kotoa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo pusiakiʻi, pea tukulotoʻi, pea fakatupulaki, pea ngāueʻi he ʻaho kotoa pē. Kimuʻa ke tau lea, pe fai haʻatau faʻahinga tōʻonga, tau kiʻi tuʻu, tau hangē ko e lea ke tau sio ko ē ʻi Tonga he meʻa naʻe akoʻi lautolu he puleʻanga. Ko aʻu ko ē ke ke kolosi he hala, ʻoku ke tuʻu, sio, pea ke fanongo, pea ʻosi ko ia, pea ke toki kolosi. ʻOku ʻikai ko e lele atu pē ʻo lele. He ʻi ai leva e ngaahi maumau ia ʻe hoko, ʻi ai e ngaahi fakatuʻutāmaki ʻe hoko. Ko e ʻuhinga ko e founga ko ia. Ko e taimi ko ē te tau manatuʻi ai e fakakaukau ko eni, ʻe hoko ia ko e kāpasa, ʻe hoko ia ko e tākiekina kiate kitautolu. ʻI ai e taimi lahi ʻoku tau fononga hala, ʻoku tau sio ʻi ha siʻi niʻihi ʻoku nau kolekole hala, ʻoku tau meʻa pē ʻoku haʻu ki heʻetau fakakaukau. ʻOku ngalingali moʻui lelei pē, tamau tonu ke ʻalu ʻo kumi mai ʻene ngāue. Ka kapau te tau sio ʻaki e mata sioʻata ko ia ʻo e tefitoʻi fakakaukau hono ua, pea hangē ko e akonaki naʻe fai ʻe he tuʻi ko Mōsaia, ko kitautolu kotoa ko e kau kolekole kotoa ʻi he ʻaho takitaha. He ʻoku tau punou he pongipongi ʻo kole. Tau ʻalu atu he efiafi ki ʻapi, ʻoku tau toe punou ʻo kole. Ko e hā leva kitautolu ke tau pōlepole pea tau sio lalo ai ki ha niʻihi, ngalingali ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻa e meʻa ko ia ʻoku tau maʻu? Pea toki pehē foki ʻe Mōsaia ia, kapau ʻoku ke maʻu, fiemaʻu ia ke tau vahevahe. He naʻe ʻoatu ia ke ke ngāueʻaki, pea ke toe tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke maʻu, ka ke pehē ʻi ho loto, kapau naʻe ʻi ai haʻaku meʻa te u ʻoatu, ʻoku tāpuekina koe ia ʻe he ʻOtua. Taimi ʻoku lea lahi mai ai e mali kia koe, kimuʻa ke ke tali atu e foʻi lea, Kapau te ke fakakaukau ʻaki ʻa e matasioʻata, pea ke sio atu he matasioʻata ko eni. ʻOku ou tui au ʻe melino pē ʻa e nofo ia vahaʻa e husepāniti mo e uaifi. Pea ko e meʻa tatau pē ʻi hona fatongia ko ia ki he fānau. Kae ʻumaʻā foki ʻetau mavahe ko ia mei ʻapi, ʻi heʻetau feohi mo hotau ngaahi kaungāmeʻa, ʻo tau aʻu atu ki heʻetau feohi fakakāingalotu, ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke tau ngāueʻaki e matasioʻata ko ia. Kae ʻoua naʻa tau ngāueʻaki e matasioʻata ko ia ʻo e tēvolo, pea tau ngāueʻaki ai ʻa e hīkisia mo e fielahi. Pehē tokua ʻoku tau maʻu ha meʻa hotau nima, pe ʻoku tau ʻiloʻi tokua ha meʻa ʻi hotau ʻatamai, pea tau fakafuofua lahi ai. Pea lava ai ke tau hanga ʻe kitautolu ia ʻo taʻofi e ngaahi faingamālie lahi mei he kakai kotoa pē ʻoku nau fekumi ko ia ki he siasi ni. Ko e tefitoʻi fakakaukau ko eni ia, naʻe fihituʻu ia ki he ʻatamai ko ia ʻo e kakai ko ia ʻi ʻAtenisi. ʻI he ʻaho ni, ʻoku kei pehē tofu pē he ʻaho ni. ʻOku tui e kau tangata poto fakaʻatamai ia, naʻa tau tupu kotoa mai tautolu ia tokua ʻi he lea ko ia ko e evolution. Tau haʻu tautolu ia mei he ngaahi meʻa kehekehe. Ko e tui ia ʻo e ʻaho ni. Kakai ʻoku ʻikai ke nau tui ʻOtua, nau feinga toki nau ngaahi fakamatalaʻi fakaʻatamai, fakapoto pe fakasaienisi ʻa e tupuʻanga ko ia ʻo e tangata. ʻIkai ke nau loto nautolu ke tau lave ki he ngaahi folofola kuo hiki mo fakamāʻopoʻopo ke tau ako ai ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku akoʻi kitautolu ia ke mahino pea fakapapauʻi hotau loto, ko kitautolu kotoa pē ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Hangē ko e fakahā naʻa ne fai ki he palōfita ko Siosefa Sāmita, ko e laumālie mo e sino fakamatelie, ko e moʻoniʻi laumālie ia ʻo e tangata, pe ko e soul of man. Ko e meʻa ʻoku akoʻi ko ē ke mahino kia tautolu. Ko e tau ko ia ʻoku fai ko ia ʻi he ʻaho kotoa pē, naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa. ʻOku fai ia he vahaʻa ko ia hotau laumālie pea mo hotau sino fakamatelie. Neʻineʻi ke lea e mātuʻa mei he fonua motuʻa he taimi lahi, faʻa fai ʻa laumālie ka vaivai ʻa kakano. Ko e fakaʻamu ia ke lava ke hanga ʻe he laumālie ʻo puleʻi ʻa e tangata fakakakano. Pea ʻe toki lava ʻe he laumālie ko ē ʻoku ʻiate kitautolu ke ne puleʻi ʻa e sino fakamatelie, kapau te tau fakavaivai ki he ngaahi ueʻi ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taimi leva ʻe mavahe ai ʻa e tangata fakakakano, kae nofo ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ʻi he efiafi ni, ko kitautolu, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Toki lava leva ke hanga ʻe he Laumālie ʻo puleʻi ʻetau fakakaukau, puleʻi ʻetau lea, pea mo ʻetau tōʻonga moʻui, ke fakahā atu ai ki tuʻa ʻa e fua ko ia ʻo e ongoongolelei. Pea fakahā ki tuʻa ʻoku tau tui pea tau fakamoʻoniʻi ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻulu ia ki he siasi, ʻoku ne moʻui, ʻoku ʻikai te ne kei mate. Kuo ne moʻui, ko ia ʻoku ne tataki kitautolu. Te u toʻo e kiʻi miniti fakaʻosi ko eni ke u toe hanga fakamāʻopoʻopo fakaʻosi ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Tau talanoa ki he ngaahi fekau ʻa Paula pea tau mālieʻia heʻene fakaongoongo ko ē ki he Laumālie. Naʻe makatuʻunga ʻene fakaongoongo ki he Laumālie, he naʻe feʻunga ʻa e moʻui ʻa e kau tangata ngāue fakafaifekau ko eni, ʻenau tauhi ko ia ki he ʻEiki. Naʻe feʻunga ʻenau moʻui ke hoko e Laumālie Māʻoniʻoni ko honau takaua. ʻIkai ke ngata ai, naʻe ʻosi ako e kau tangata ko eni ʻo ʻiloʻi ʻa e founga ʻoku talanoa mai ai e Laumālie kiate kinautolu. ʻOku talanoa mai ia ʻi he leʻo ʻoku vaivai. ʻOku ʻikai ko ha leʻo ʻoku hohaʻa, pe ko ha leʻo ʻoku kaikaila. Ko e leʻo ʻoku fanafana mai. Pea ʻoku fanafana mai he feituʻu ko eni. Fanafana mai ki he ʻatamai, pea māfana pea mo e loto. Ko e feituʻu ia ʻoku fai mai ki ai ʻene talanoa, ʻene lea. Naʻe ʻosi hanga ʻe he kau tangata ko eni ʻo ʻiloʻi ʻi he ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai muʻa, ʻa e founga ngāue ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻa nau fakaongoongo ki ai ʻi he ngaahi fekau ko ia hono tuʻo ua ko ē mo e tolu ko ia naʻe fai ʻe Paula. Pea makatuʻunga ʻi heʻene fakaongoongo ko ia ki he Laumālie, Naʻe ului ai ha kakai tokolahi, ha kau Senitaile tokolahi, mo e kau Siu tokolahi, ki he siasi fakakalisitiane, pe ko e siasi ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa tatau pē te tau lava ke fakahoko ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ke fakangatangata ʻa e ueʻi ʻa e Laumālie ko eni ki he ngaahi meʻa fakalaumālie pē. ʻIkai, ʻoku ne hanga ʻo fakahinohinoʻi koe ʻi hoʻo ngaahi meʻa fakaako, pe ko e ngāue ʻoku ke holi ke ke ngāue ki ai, te ke lava kole ki he ʻEiki, ko e ngāue totonu eni kiate au mo hoku fāmili. ʻE lava te ne tala atu e feituʻu ke ke hiki ki ai. Te u hiki nai mei Sōleki ʻo hiki au ki Sandy, pe te u hiki Bountiful, pe te u hiki ki Layton. ʻOku tala atu he Laumālie kia koe ʻa e feituʻu totonu ko ē ke ke hiki ki ai. He ʻoku ʻi ai e meʻa kuo teuteuʻi maʻau ʻi hoʻo ʻalu atu ki he feituʻu ko ia. ʻOku tala atu he Laumālie naʻa hoko ha faingataʻa kia koe ʻi hoʻo fononga ko ia he hala, te ne tala atu, ʻoua te ke ʻalu ai, ʻalu he hala ko ē. Pea kapau leva te tau ako ke tau ongoʻi ʻa e ueʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, makatuʻunga ʻi heʻetau moʻui feʻunga mo taau, ʻe hanga he Laumālie ia ʻo akoʻi mo tokoniʻi kitautolu, pea fakahinohinoʻi kitautolu ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui. Kae tautautefito ʻi he taimi ko ē kuo ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau vilitaki pe fie ʻilo lahi ange ki hono siasi. Te ne tala atu ʻa e niʻihi ko ia. Pea ko hoʻo ʻalu atu ko ē ki he ʻapi ko ia, te ne tala atu ʻe ia meʻa te ke lea ʻaki. ʻOua te tau manavahē ke fakaava hotau ngutu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki ki he meʻa ko ē te tau lea ʻaki ko ia ki he kakai ʻoku nau vilitaki mai ke fie ʻilo ki he siasi. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻetau ako ko ia Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au fakaʻaho, ke fakafonu ʻa e feleoko ʻo e ʻilo mo e mahino ki he tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ʻo e siasi. He ko e taimi ko ē te ke aʻu ai ki ha tuʻunga pehē, ʻoku hanga ʻe he Laumālie ʻo tuku māmālie mai ki hoʻo fakakaukau, pea fakavete ho ʻelelo ke ke lea ʻaki e ngaahi meʻa naʻa ke teuteu, ʻa ia ʻoku ʻamanaki mai e tokotaha ko ia ʻoku mo fepōtalanoaʻaki, ke lava ke tokoniʻi ia ke fakautuutu ʻene fekumi mo ʻene fie ʻilo ki hono siasi. He taimi te tau fai ai ia, tau fakahoko leva ʻa e taumuʻa ʻo e ʻaho ni, kuo uiuiʻi ʻa kitautolu ke tau malangaʻaki ʻa ʻene ongoongolelei. Pea fakaʻosi ʻaki, ke tau sio ki he tokotaha kotoa pē hangē ko e sio naʻe fai ʻe Paula. ʻOua te tau filifilimānako ʻa e anga ko ia ʻo ʻetau feohi. Ke ʻave pē ki ha kiʻi kulupu, pe ʻave pē ki ha kiʻi matakali, pe ʻave pē ki ha kakai ʻoku lanu pehē, pe ko ha kakai ʻoku tuʻumālie, pe ko ha kakai ʻoku nau vala lelei, pe ko e hā fua e ngaahi fakakaukau. Ka tau hanga ʻo ʻave ʻa ʻene ongoongolelei ki he tangata mo e fefine kotoa pē, koeʻuhi ko kitautolu ko e fānau kotoa tautolu ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻuhinga naʻa ne hanga ʻo ʻomai ai kitautolu ki he tuʻunga hono ua, ʻa e tuʻunga teuteuʻanga ko eni. ʻA e feituʻu ko ia ke teuteuʻi ai kitautolu pe te tau feʻunga ki he nāunau ko ia mo e ngaahi palasi naʻa ne talaʻofa pehē te ne hāʻele hake ke langa ʻi he langi. Pe te tau maʻu e nāunau ʻuluaki fakasilesitiale, pe te tau nofo he nāunau hono ua fakatelesitiale, pe te tau ʻi he nāunau hono tolu fakatelesitiale. Pea ʻofa pē ke ʻoua naʻa tau nofo fakataha pea mo Sētane mo e niʻihi ko ia ʻoku muimui ʻiate ia, ʻi he feituʻu ko ia ʻo e fakapoʻuli mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakamoʻoniʻi kiate kimoutolu ʻe kāinga Peesi Honuaki Nālalafu, te u lea fakataha mo e ʻaposetolo ko Paula ʻi he ngaahi fekau naʻa ne fai. Ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia, kuo ne toetuʻu. Ko e ʻulu ia ki he siasi ko eni. Ko ia ia ʻoku taki. Ko ia ia ʻoku tau muimui ai. ʻOku ʻikai ko e siasi ia ʻo ha tangata, ʻikai ko ha siasi ia ʻo ha matakali, ko e siasi ia ʻoku fakaʻatā ki he Senitaile, ki he Siu, fakaʻatā ki he kau nofo pōpula, ki he kau haʻisia, tukuhāusia, masiva, pe ko hai pē ha taha. Ke tau haʻu ʻo inu ʻi he ngaahi melie ko ia, pea tau aʻusia ai ʻa e fua ko ia, hinapaki ʻo e ʻakau ʻo e moʻui, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.